Раҫҫейре полици ӗҫченӗсен кунне 96-мӗш хут паллӑ тӑваҫҫӗ. Эпир пурте чӳк уйӑхӗн 10-мӗшӗнче обществӑри йӗркелӗхе упракансене, преступленисене уҫса паракансене, наркотике хирӗҫле кӗрешӳ пуҫаракансене, ҫыннӑн пурнӑҫне сыхласа хӑварас ӗҫре хӑйӗн тӳпине хывакансене тав тӑватпӑр. Ҫак кун паттӑрсен вилӗмӗпе вилсе черетлӗ уява кӗтсе илейменнисене те аса илеҫҫӗ. Хӑйӗн ӗҫне чыслӑн пурнӑҫлакансене наградӑсемпе премисем параҫҫӗ. Чӑваш Енре те сумлӑ уява тивӗҫлӗ кӗтсе илчӗҫ. Шалти ӗҫсен органӗсен сотрудникӗсене тата ветеранӗсене чаплӑ лару-тӑрура Иван Моторин премьер-министр саламларӗ. Реформа хыҫҫӑн 4 ҫула яхӑн ӗнтӗ йӗрке хуралӗ полицин професси уявне паллӑ тӑвать. Ҫак кӗске вӑхӑт хушшинче 02 службӑра пысӑк улшӑнусем пулса иртрӗҫ. Пысӑк ыйтӑм ирттернӗ хыҫҫӑн ҫакӑ паллӑ. Юлашки вӑхӑтра ҫынсем пакунлӑ ҫынсене ытларах шанма пуҫланӑ-мӗн. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа республикӑри йӗрке хуралҫисем вун-вун преступлени тупса палӑртнӑ. Министерство тӗллевӗсем улшӑнман-ха. Регионта «Хӑрушсӑр хула» проект тымар ярса малалла аталанать. Республикӑри хуласемпе районсенче видеокамерӑсемпе васкавлӑ пулӑшу кнопкисен шучӗ те ӳссе пырать. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх ӗҫре пысӑк ҫитӗнӳ тунӑ хастарсене наградӑсем парса чысларӗҫ. Хӑшӗ-пӗрисене вара пакун ҫинче ҫӑлтӑр хушнӑ ятпа саламларӗҫ. Шалти ӗҫсен органӗсемпе тачӑ ҫыхӑнура тӑнӑшӑн, вӗсен ӗҫӗ-хӗлне ҫутатнӑшӑн пирӗн телерадиокомпание те уявра тав турӗҫ.